Эйо, what's up guys? Хамаға сараң олекем, славлан ойын биде Golden Boy. Короче, достлар, бұ видеомызды тадемді күшілі болуш үшін, тадем турнирлерді победа қырыш үшін, өзі намалаге етібор беріш керек. Дефолтны игрокитан, про тадем игроки айланыш бойынша мастахатлары білі болуслар. Еші оны верен видеоны алба таске фойдасы тегеді. Келі достлар, маш видеомызге бір хафта үші 3000 тала, акиғамыз манеса 3 топын ашымге 3-та Royal Pass оу ақыламан. Royal Pass ютубол шартлары жүдейім, изи, шүнчәк видеоге лайк босын, комментарияда өзіз бір орта ұзақ үзі файды рақымыз езіп қолдырын, ва телеграм каналымызге обына болып қойып, әңгіріклерден хабардар болып тұрын. Қануындаман видеоны асоси қысымыге өтіп, бошладым. Тадемді өз 2 қыл позиция бор, яны раш қылы бойнаш, ва күтіп олы бойнаш. Еті бор берін, 90% топу етедем игроклар қаммасы яқшыны күтіп олы бойнайды. Тоғырды, чүнкі сізге раш қыладың игрокіні қайырдан келішіне біріншіден тахминан біләсіз, шагыларын ешті, ва ұшы жойге, сіз бірінші болып, оқ отып тұрасыз. Хоп, бұ білі әнімадым ұқшыман, сіз тоғырдан тоғыр рақыпке үгір борыштан көрі, сіз рақып езді қайырдан шешін тахмин қылып, үнге авалынан оқ отып тұрғаныңыз қанчагіні құлайырау. Келіңіз ол үшін мәне бұл вазиятыны бір көректе көрамыз. Рақып таманға шықмайма, күту олышке тәйірленемін. Сізді күту олышкен адамға сақырап шыққан бұл ең кәт қатолардан бірі. Хоп, кейінгі вазият, рақымыз шөрден шәкі бар, бошын үш өшке қарекет қыламыз. Хоп, бізден рақыпдік төлі қолды, тоғырымыздан шықшы мүмкен, екеді орқыдан контейнерді ішіден. Үнді қам күтіп оламыз. Мана нема үшін PUBG-ні наушықты ойнаш керек. Кейінгі вазият, яны рақыпны күтіп олышке қарекет қыламыз. Еті бор берін, рақып сіз тарапке очылышыны күтін, сіз рақып тарапке очылмайын. Келің енді қаймет берішіміз керек болген, PUBG Mobile-да айна строкеларын көріп шығамыз. Асыз залетіңіз күшілі болушы ва оқыңыз яқшы тегіші үшін есе, 1 литсо ва 3 литсон астрокелар ең мұқымыдыр. Келің озмасылаге фарқны көрсістаман. Бізді абзор жүдейім зоқтан болды, бұл тедейім үшін есе қато. Қанчы яқын болса есе, сізнің анықлық дәрежеңіз үшінші ошады. Бұны есе саксонге қойыш тоғыртанлығыдыр. Достлар, тадемді өтемәдісіңіз психология ва азартына жыра ола білшіңіз керек. Чүнкі көп игроклар эмоцияге берілады, бір-біріні сөкәді ва бұны оқыбатты қата оқылады. Мысал үшін, көп күні тадем турнирларыны көрген болсаңыз, албатты бір шот екі екі шотке қоп кете өткен адам дайыма раш қылады. Мысал үшін, сізден шот олса, яшы кенгізге отышы мүмкін, сөкіші мүмкін, лек сіз бінде қолатты қотыр жан болып ойнаш керек ең мұқымы. Ба рақыпке тоғырдан тоғыр үйгіріп, ножой қарекетлер қылып, шот беріп қойыш керек емес. Бұ көпшілік қыладыған хаталардан бірідір. Мысал үшін, рақыпны жығы кетеге шығарлық қыламыз. Қозыр орқасын яшеге оттым, ва рақым албат азарт кеберілады, үйгіріп, шықы береді. Көпшілік дефолт негіріклеріні мұнарсыға атшығы шығады. Біз есе үшінден файданыламыз. Просты ғазабыланген рақыпны эмоциясын ештейін. Мана шүнде болу ғазабыланген рақымыңыз кетмегет хаталаға ел қоя береді, ва сіз бұндан беймал файданыласыз. Сені бізде не қайра-қайра япты? PUBG Mobile Nastro кестегі чүйісті видеоныз ба джойстикіні көріп шығамыз. Мандағы джойстик размері 163. Келің өзір сізге кішкіне джойстик білін қатта джойстикіні афсаліклерін айтаман. Тадемді оңге ватчапке қарекет қылыш ең мұқым нәрседір. Агер сіз джойстикіңіз кішкіне болса, джойстикке тегішіңіз білін персонажыңіз қарекетке, олдыңге қарекеттаніп кетіп қолады, ва бұй өзі тадемді кетірілмейді. Достлар, айымны яқшы шөш үшін албатты гироскоп, чүйісті етіліміз мұқымдыр. Сенсивитингіз қанча секер рақ болса, дүшіменге оқыңыз шүнча яқшы тегеді, лекен бұ дүгені жүдем секен болыш керек деген емес. Чүнкі секер рақ сенсивитиді айымны стабил үшөш мүмкін. Лекен жүді үйқоры сенсивитиді қам бір текісті оты олмайсыз. Гироскопингіз жүді тез болғаны қам ұқларыңіз қар тарапке сқочылып кетеді, яны ұқыңіз бір жойге үшімейді. Трет елітсі үшін ма үшін 241 ең яқшы танылу.
Özüm şahsen işletadigan Suicide isimli Telegram kanalından bemal oluşunuz mümkün. TDM'de oyunumuzu küçültürüş üçün küllük maşgulatlarını korup çıkamız. Hop, TDM'de kopsili oturup duru divizyonlarını kop kıladı ve daima düşmanını boşluğa otuşu hareket kılış gerek. Oturup duru yanımızdan bizi selimiz düşmanının boşluğundan kaçıp gitmezlik gerek. Oturup durganingizda preseli doim tepada turishi kerak. O'tirganingizda preseliingiz hech qachon pastga tushib qolmasin. Bizda keyingi harakat raqibni yaxshigina kutib olish uchun. E'tibor bering, joystick harakatiga. Biz diyashiga yoki blokdan push qilayotgan raqibni shunday boshini ushlashga harakat qilamiz. Raqib tomonga bunday chiqish esa juda ham katta xato. Prosta blokda joystickni chapga tortamiz. Aniqlik va aim oshirish uchun trenirovkalar. Bilamizki, raqib bir joyda turmaydi va shu orqali raqibni ushlashga harakat qiling. Do'stlar, bu yilgi mana katta maqsadlarimdan biri YouTube kanalimda 100 ming ta obunachi yig'ish. AirPlay konkursining shartlarini eslatib o'taman. Shu videoga 3 ming ta like yig'ilsa, bir hafta davomida 3 ta obunachimga 3 ta real pass sovg'a qilaman. Birinchi navbatda kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib, kommentariyada o'zingizning chiroyli izohlaringizni kutib qolaman. Sizlar bilan Goldenboy PUBG Mobile YouTube kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Yetib bo'lsin. Dekam nima yo'q.